¿Qué onda, banda? Soy Yoyo Wolf y aquí les traigo un nuevo video. En esta ocasión les traigo el unboxing de este jueguito de mesa y esta vez nos ponemos más finos y optamos por un juego más clasicón, a diferencia de otras veces, azul, solo que en la versión mini, traído por Netmove, y que es un juego que puede ser jugado de 2 a 4 jugadores y que basa su mecánica principal en colocación de mosaicos o en colocación de fichas, dependiendo como ustedes le digan. Un juego totalmente de estrategia, competitivo a más no poder, y que bueno, es un juego que la verdad me llamaba bastante la atención, pero debido a su precio elevado en su versión original, pues la verdad me dolía un poquito el codo. Pero encontré esta versión y que aparte de que estaba más barata, estaba en oferta, así que bueno, quise aprovechar la oportunidad. Así que bueno, vamos a ver si este juego vale o no la pena. Que bueno, se habla mucho de este juego, así que bueno, ya lo traemos aquí al canal. Así que vamos a la mesa del unboxing, que ya estamos aquí al lado, aprovechando esta toma para ver los mosaicos de mejor manera. Así que vamos a la mesa del unboxing y vámonos para allá. Y como diría Homero, ¡qué elegancia la de Francia! pero bueno, banda, ya estamos de regreso aquí en la mesa del unboxing. Vamos a empezar con esto del descajamiento como tal. Aquí tenemos el cuchillo del unboxing. Me cuesta un poco trabajo ver dónde está y ver la profundidad de las cosas, porque la toma lo estoy viendo desde la cámara. Así que bueno, vamos a intentar hacer el unboxing de la mejor manera posible y no cortarnos en el camino con este cuchillo asesino. Así que bueno, parece ser que todo está saliendo bien. Se pegó esta madre. Ay, cabrón. Bueno, ahí está, creo que ahí quedó. Creo que sí lo abrí. Es que no alcanzo a ver debido a la toma de la... Estoy un poco retirado de la mesa del unboxing, entonces bueno, vamos a abrirlo de la mejor manera posible. Ahí está, quedó. Y bueno, vamos a ver qué tanto trae este juego. Me parece ser que, bueno, este juego tiene como una especie de lore o algo así de historia como tal, que me parece ser que creo que es en Portugal o algo así. Ya si me estoy equivocando, una disculpa, pero creo que es del el rey Manuel de Portugal, algo así, el primer rey. La verdad no me acuerdo muy bien, más o menos leí, pero bueno, se basa básicamente en la historia de que es un rey que llega a un castillo o algo así y queda impresionado con los mosaicos del lugar o algo así. La verdad, también no sé si es más o menos lo que leí, es lo que me acuerdo. Así que bueno, por si me estoy equivocando ahí en algo, pues ahí me lo dejan ahí en los comentarios. Pero bueno, más o menos, si no, de todas maneras lo pondré ahí en la descripción. Pero bueno, iniciamos este PEX. Y bueno, lo primero que nos trae aquí es un... no sé, es para colocar, yo creo que algo. No sé qué será, yo creo para colocar las fichas. Los mosaicos. Luego viene aquí una bolsita que es para meter todos los mosaicos aquí y irlos sacando conforme vamos jugando. Una bolsita bastante bonita de tela y todo. La verdad, muy bonita, buen material y todo. Digo, no, creo que esto es, como les digo, es básicamente lo que trae el juego original. No más que aquí la diferencia más grande es que todo está mini como tal, ¿no? Bueno, pues ahí viene el nombre, ¿no? Pero bueno, estas son las losetas o bueno, los mosaicos. Y bueno, son me parece ser que son de resina. Vamos a verlos. Digo, me parece ser que trae 100 en total. Así que bueno, aquí ven. Que bueno, la única diferencia, hay aguas que medio refleja la luz. Pero bueno, que la única diferencia es que aquí no vienen por los dos lados. Me parece ser que el juego original sí viene la imagen por ambos lados, pero bueno, no hay tanto problema, así que no hay falla. La verdad está muy bonito, muy buen, hasta eso buen tamaño, no están tan minitoy como creía. Así que bueno, está bien. Disculpa si suena de repente algunos coches, pero no falla, que siempre que empiezo a grabar empiezan a sonar todos los coches de la calle. Que bueno, vamos a ver estos otros mosaicos, estos azulitos, que bueno, estos son pelones nada más, son clasicones, nada más de un solo color. Tan padres las fichas. Y la verdad, por el precio, la verdad es una ganga total. A diferencia del juego base, bueno, no del juego base, sino del juego de la versión original, la verdad sí es un precio bastante, o sea, no regalado, pero la verdad sí te ahorras bastante. De hecho, yo creo que te ahorras más de la mitad del juego base, del juego original. Bueno, de la versión original. Y porque no es juego base, no es expansión ni nada, es la misma versión. Bueno, es el mismo juego, solo que distinta versión. Están muy padres estos mosaicos oscuros, están padres. Luego aquí, y lo bueno que vienen todos con sus bolsitas, entonces eso la verdad está bastante chido. Luego como veo, no veo bien esto lo voy a subir tantito. Ahí está.
De todas maneras aquí no están perdiendo de nada. Pero bueno, este creo que es el token, o bueno, no es el token, es la ficha del primer jugador o algo así. Creo que esta tiene una desventaja o algo así, quiero recordar. No, no sé, más o menos leí las reglas, todavía no me las sé al 100, así que no puedo decir cómo se juega, pero es un juego sencillo, la verdad no es complicado, es un juego familiar totalmente, así que si están interesados en conseguir alguna versión de Azul, pues la verdad la versión mini está bastante padre, por lo que se ve está muy padre, buena calidad, además de los mosaicos, así que vale mucho la pena. Por si dudaban de comprar la versión original, aunque hay varias versiones de este mismo juego con distintos como temas como tal, así que bueno, ya dependerá de ustedes. Este es el tablero de los personajes de los jugadores, que cada jugador va a tener uno de estos. De hecho aquí viene esta onda. De hecho esto no sé si es esto, cómo se maneja al revés. Ah, no, pendejo. Es que esta es la parte de atrás. Esta es la parte que vamos a estar jugando. De hecho, está muy padre porque viene con medidores ya puestos. Esto está excelente porque me parece ser que el juego original no los tiene. De hecho, vas marcando creo con unos cubitos o algo así. Y bueno, esta versión ya incluye indicadores, lo cual la verdad está bastante chido. Y bueno, los mosaicos van en estos compartimentos, bueno, en esta sección, que de hecho por eso vienen con el fondo como estilo de bolita, para que los puedas colocar mejor. La verdad, excelente. Y luego, bueno, son de estos, me parece ser que son 4, que son para los 4 jugadores. Que los soltaras, gracias juego. Estos son los 4. Estos todos son iguales, estos sí no hay diferencia. Aquí está otro. Pues muy padre, debo decir que es una versión bastante buena. A diferencia de, como les digo, les comento de la otra, mira, está bien como un mini troquelado. El precio es exagerado, la verdad. Comparándolos, la verdad el precio es muy exagerado. Pero bueno, aquí están las cuatro menús de los personajes, de los jugadores como tal, sus tableros. Y luego aquí un mini troquelado que es donde vamos a colocar los mosaicos. Para irlos agarrando dependiendo de nuestro turno y demás. Un troquel bastante sencillito, la verdad no nada complicado, pero bueno, vamos a ver qué tal sale ya ahora probándolo en el juego, porque creo que el juego original sí tenía un cartón un poquito más grueso y este sí está súper delgado, así que ya veremos qué pex. Pero bueno, aguántenme tantito, vengo. Pausa dramática. Pero bueno, banda, una disculpa por esa pausa, pero es que aquí había un relajo que tenía que arreglar en ese preciso momento, pero bueno, ya se solucionó el problema. Pero bueno, banda, pues básicamente esto es el juego de Azul en la versión mini, pues la verdad un juego que de muy buena calidad, muy buen contenido como tal, buenos componentes, de buena calidad como tal, y muy bonitos, los mosaicos la verdad están muy bonitos, y bueno, ya sería cosa de checar mecánicamente. Digo, el único detalle tal vez así como medio chafón es el troquel, que la verdad es un troquel, es un cartón muy delgado, casi podría decir que es como si fuera estilo de carta, así que es muy delgadito, así que bueno, hay que tener cuidado a la hora de jugar y no maltratarlo, llegarlo a romper como tal. Pero bueno, es un juego que la verdad, pues por lo que me costó, la verdad vale mucho la pena. Y bueno, si le pudiera dar una calificación, o bueno, si quisiera darle una calificación, que bueno, es lo que se acostumbra aquí, pues la verdad, si nos vamos por el precio, porque bueno, el juego original anda rondando entre los 1500 y 1000 pesos mexicanos. La verdad está carísimo, está muy caro, porque bueno, tal vez sí los mosaicos son muy bonitos y de resina y todo lo que quieras, pero la verdad están muy caros. Hay juegos que traen más cosas que este juego y están mucho más baratos, así que bueno, es más por la marca como tal, no sé cómo decirle, por la franquicia, por el juego como tal, lo que estás pagando. Pero la verdad, si puedes comprar esta versión, la verdad yo diría que esta es la que recomiendo, ya que el precio, la verdad, a mí que estuvo ahorita en oferta, la verdad el juego me salió en
300 pesos mexicanos, por lo cual está súper barato. Me parece ser que el precio original anda rondando entre los 400 pesos, por lo cual está también muy barato, pero bueno, 400 y 300 la verdad es una ganga este juego a comparación de 1500 o 1000 pesos que cuesta el juego base. Bueno, el juego original, no el juego base, no, porque esta no es expansión, es el juego original, nada más que en distinta versión. Así que la verdad recomiendo este juego y bueno, por componentes y demás, precio y demás, la verdad es un juego que se merece su 10. No hay más que decir. La verdad, bueno, tal vez restaría un poquito lo del troquelado, pero la verdad todo lo demás, el precio y demás, por tener este juego, la verdad, aparte la portabilidad y todo, que te lo puedes llevar a todos lados, pues la verdad vale mucho la pena este juego. Así que pues, la neta se los recomiendo bastante. Por si tenían ganas de comprarlo, pues se les recomiendo esta versión mini. Y pues nada, banda, este fue el unboxing. Si les gustó el video le pueden dar like, suscribirse al canal. En la descripción estoy dejando mi página de Facebook, mi canal de Twitch, por si gustan seguirme en ambas plataformas, ahí estamos bastante. Y si tienen alguna duda, cualquier comentario, cualquier sugerencia, pues la pueden dejar ahí en la caja de comentarios y yo con mucho gusto responderé a ella, o por lo menos buscaré la respuesta a ello. Pero bueno, banda, nos estamos viendo en un próximo unboxing. Espero traer también otros unboxing más clasicones, a diferencia de juegos que de repente traigo que no son tan conocidos, o son juegos que no mucha gente los juega por tal vez porque son más complicados o es más difícil encontrar las reglas y demás. Pero bueno, este juego la verdad le traía ganas desde hace rato, así que y esta versión la verdad me gustó un chingo, así que se la recomiendo bastante. Y pues nos estamos viendo en un próximo video, banda, se cuidan, cámara, bye.